I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb, a tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled Adam me gibi. up. Daha doğrusu adamlığın da tartışılır ama söz verdiğin gibi beni... Öyle mi? Öyle. Peki. Beni eve götürecekti. Bak şimdi. Şu yolu takip edersen takriben böyle 1-2 saat içerisinde falan bizim evde olursun. O adamla kalan insanın bir sapık olduğunu öğrendim ya. Jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away. Çok yakıştı biliyor musun? Sana da eğlence çıktı tabii. Çok güzel oldu. Bak insanların içinde tatsızlık çıkmasın. Haydi oğlum beni uğraştırma. Uza buradan hadi. Tabii. Ne oldu lan? Ne oldu size? Ne oldu lan? Kaçırdınız. Alabeylerden taylan. Korkacak beni. Sabah sabah yaptığı şu bestenin çirkinliğine bak bir de. Alabeylerden Taylan deli midir nedir? Bırak, bırak.